Tini o chwng ro media ni press meet khe ni ekta karono chwng ma phailaio, ro Lukhuni Regional Committee uddog o. Tma hinkhe chini Tripura Purbangsani sangsad Raiboti bong chini Tripura ni ba Mothani chairman no Bubagra no Rajbari ni baikhuk riya hinmani kauthai. Ang khe Reboti, mo se Reboti, bwrwi pho siya, chwla pho siya. Nini bo se, obo si ha wng ye, mayung bai batai lai tong de khe wng phi tong. Reboti tabuk siya khana bung buktwi jaga o tong. Bung goto Lok Sabha o Kuki ni, Kuki sampradai ni nini ST, sub ST wngmano ST khe mani phugo o bung nijei sikar kheyo je. Aro o Maharaj ni kau puila itihas ma sanai hinkhe bo ma samo tongo. Ta o khe bo ro phai phiye chini Maharaj ni bungso Bubagra no kulphi tongo ba humki riphi tongo. Bungse Rajbari ni chini Mothani chairman Bubagra no baikhuk riphiya bung spo. Reboti, nwng si se siyakho, nwng spo, nwng nije se siyakho. Mano swngnai gari nwng spo. Nini nono Tripura amsa hinwi ya chwng. Mamwi khe chini Tripura ni chini dopha ni birodi. Nini takhungkhu bongso jati no le ang hinya, nono sa wngna ma hino. Tele chini Tripura amsano, Tripuri amsano, pa chini borok no sara bo Tripura o. Nwng di khe Maharaj no Rajbari ni baikhuk riya, baikhuk khe tma khe nai tang. Nini abo khomota de tongphi. Nwng sadharon ekjon khudro nini labour ni bwsa wngye tao sisa nini lekha pora sisa wngphiye. Nono ang kau thaisa chaini chungo. Nwng Tripura sa wng tongkhe nini wngkhro o som tongye bini bwsa bwrwi chamo nwng abole side sipi. Nwng khub kaham khe chung nai gadi. Bini kok bai se nwng sa tongo. Chini Bubagra no Rajbari ni chok twinai baikhuk riya hino nwng bini kok la se sa tongo. Bini bwsa narwai bwsa rok bai thok ni. Nwng nije chung nai di, nwng onnai de kau sa, onnai ya de kau sa. Nwng chini Bubagra bai le challenge tang lai di, nwng le samai no se. Rang bai phung di, kau bai phung di, tre jaga jomi phung di, nwng le sadharon se. Nwng ba twi sa o twi tomo, tre le kche ya hinde chong. Twi sa twi tomo le sa khe kche thang. Nwng le tre dopha ba hoi tom chia pho nai chini ria hwnkhe bo kau thai no mchiyo. Abo ba bini kau bai no sam jati no nosto kheni ta chung di. Nono chwng chini Motha torof theke kuno din kuphuk tuya, kulphuk kulya, kuno rajnaitik ni chwng birodhi pho kheya, Bangali ni birodhi pho ya, chini dabi chwng sayo Greater Tripura Land. Boro no mani badang phi tong. No separate state wngkhe no che ya de. Che ya khe bo no bro bai pathang di, norwai rok bai pathang di. Arpho chini ro, chini dabi o, chini Greater Tripura sainthing o bada tang di. Jodi bada wng hai khe chune je chini hingthok male hingphla ma thanai nono pho kachek di pho nanai chune sama ya. Abo ba bada tang lai di, nwng khub chinta khe nai di, nini kau de wng khe ba nwng ba nokha saka khutui msu nai gari nini msa o se klai phainai. Tre bini thing le klai ya. Aboni karono ang nono san chungo, nwng khub chinta khe naidi, nini kau onnai de wngha wngya de. Onnai wngkhe raja ni thing-o yakung romye khoma saindi, bono map khaio. Akhe raja se kha dugu no ye nwng bai challenge hinlai ma tha hinkhe bini bwsa jora o dukho wngnai. Tripura bwsa rokno, ro chini Tiprasa rokno snamni hinthio nwng jodi kau hamya ma sa tongkhe, nwng ekjon Tripura bwsa wngkhe, nwng jodi bada wng tong hinkhe bini bwsa dukho wngnai. Nwng chini dolo phaiya pho tongni Motha.